tua. Tij Lwj nyuam qhuav tua tej tug ntses no. Tij Lwj nqa saib soj. Loj kawg kiag. Lwj tua tau tus ntses loj tshaj. Nyuam qhuav mus tib pliag xwb na yom. Nce tias koj saib pheej yig, saib pheej yig. Loj tshaj na. Me nyuam piv, es koj piv koj sab tes ho. Qhov no mas twb yog ob txhib nrhab tiag yog. Tij Lwj koj pom tsawg tus pem os? Ob tug los? Es tus no yog tus loj dua los yog tus no tus me zog? Tus loj puas yog? Qhov no Tij Lwj mus nyuam qhuav mus tau ib nyuag nas this pem xwb. Leej twg yuav mus yos hav zoov ces nrog Tij Lwj na. Twg yos hav zoov nuv ntses thiab ces Tij Lwj keej tshaj plaws. Tuaj tom no. Ib pliag peb nyiam cas ces tau noj li as. Nrog Tij Lwj tuaj ces ib zoo no tiag. Yog, kuv nyuam qhuav ntseeg os. Kuv nyuam qhuav ntseeg no xwb. Tij Lwj, koj muaj khawv koob los tsis muaj cas koj tuaj ua no na? Yus nrog phooj ywg, lawv ua phooj ywg cia, yus tuaj nco nco lawv ces tawm tuaj lauj, ib tug ob tug. Yog, ho pab tom nuv lawv twb cov ntses leev xwb. Kuv xav ntshe kuv yuav nrog pab tom huaj mus xwb, kuv tsis nrog koj los kav liam no na. Tus no nws xam maj kho kuv kiag. Tus koj puas puas?